Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Siti Nafisatul Hasanah dari Stikes Dr. Subandi Jember. Nah, di sini saya akan mengajarkan cara batu efektif terhadap ibu. Nah, yang pertama itu kita lakukan meminum air hangat. Lalu setelah itu ibu tarik nafas dalam-dalam, tahan, lalu hembuskan. Lalu habis itu ibu langsung batuk, tangannya ditaruh di dada, langsung batuk seperti itu ya ibu. Apakah ibu sudah paham? Ya. Baik, kalau begitu saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.